Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Nan hamba Allah ko parjalanannyo dari musajik ka musajik. Iyo toh? Ah, tu nan hamba Allah. Kok ado musajik dakek rumah awak, awak sato lo. Iyo toh? Kok mangaji urang awak hadir lo. Sumbayang awak ka sinan awak sato lo. Iyo toh? Kok kadang-kadang musajik dakek surau. Surau dakek rumah, dakek surau. Dakek musajik. Ya? Iyo. Boleh. Rumah dakek musajik, bangga lah tu. Di ma tingga kini yo? Waduh, dakek surau nan tingga. Iyo, cak tu. Iyo, teh. Lai sumbayang ah? Indak. Bangga dakek surau je dah lai, ya. Sumbayang indak. Gang awak ko bana banyak lagu tu. Pandai awak dah. Ha? Dah lai. Lah pulang, eh? Ha, jadi, langkah kito dari musajik ka musajik. Itu tando urang elok awak namo itu. Ya. Karena bunuh itu, alladzi barakna haulahu, supayo hidup kau diberkahi oleh Allah. Ha, itulah. Linuriyahu min ayatina. Untuk kami perlihatkan kepadanya sebagian dari ayat-ayat kami. Aratinyo dibawa ka diri awak, Isra Mi'raj ko awak banyak-banyak mambaco ayat-ayat Allah. Banyak-banyak awak mambaco ayat-ayat Allah. Innahu huwas samiul basir. Allah Maha Mendengar, Allah Maha Melihat. Jadi ayat ko ayat sukses namonyo ko. Ayat apo ko? Ayat sukses. Karano Nabi Muhammad tu sajaknyo Isra Mi'raj tu sukses, dia taruih nyo lai. Dak ado mundur-mundur ka balakang tu lai. Jak mulo Isra Mi'raj tu, ya, nan dimukasuik sampai nan diama pacah, nan pintak buliah kandak balaku, dak ado halang rintangnyo, dak ado lai sajak mulo Isra Mi'raj tu. Alaki Isra Mi'raj tu yo banyak godaan, yo banyak cobaannyo, ya, banyak cobaannyo. Bini nan paliang disayang, rancak, kayo, manih, kamek, padek, pamurah, ah, mati lo tu. Lah ka malulong awak dah. Ni rancak lo, kayo yo lo, pamurah yo lo, kamek, padek yo lo. Ah, itu lo nan mati. Ya kan? Kalau nan bungkuak tu kacil lah. Cerewet lah tu, cengkeh iyo lah. Ah, tu dah salamaik tu dah. Ah, itu lah nan maningga tu. Bini ciek tu ya. Bini ciek tu baru katiko tu. Tapi ndak ado apo-apo, ndak ado mundur-mundur dah. Ya Rasulullah, ah, parjuangan kini lai dah. Kok galang ado jo lah, dah. Ado songoknyo galang, eh. Awak tasalam bini galang, awak sampai kini bangih jo, eh, gabar deh. Mah galang dah petang. Galang aja ditanyo carinyo. Khadijah tu dia tanyo galang tu dah lai. Rela aja lai. Demi Islam. Ah, hadirin saudara-saudara, muliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, ko sukses namo ko. Jadi, andaknyo kito urang IKN NTB, sajak mulo kito Isra Mi'raj, ko sukses jo awaknyo lai. Iyo toh? Ndak ado mundur-mundur awak lai. Ya, ateh nan bana namo taruih jo awaknyo. Hadirin? Ah, kito bajalan taruih, asro. Asro tu berjalan taruih. Pantang mundur ka balakang. Semenjak layar terkembang, ya, berpantang surut ke belakang. Ya. Jadi hadirin, saudara-saudara, tunjukkan merahmu di medan laga. Ndak ado mundur-mundur dah. Sedangkan, apo tu, ndak ado mundur dah. Ado waktu Gudang Garam Merah. Ha? Ado mundur dah. Pantang mundur di medan laga. Manyosoh taruih je, ya. Apolagi awak kan? Ah, tu asro namonyo. Taruih. Bi abdihi, jadi hamba Allah. Jadi hamba Allah, ndak baranti awak jadi hamba Allah, karo. Karano dulu kan baranti jadi hamba Allah. Patang sumbayang jo lai. Sabulan nan lalu, sumbayang jo lai. Ah, kini bahampok je karajo. Ah, tu dah, iyo tu dah lai. Ya? Ah, kita jadi hamba Allah. Malam-malam kita banyak manangih. Malam-malam kita banyak bajikia. Tu hamba Allah. Lailan, pado malam hari. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa tadi. Langkah awak dari musajik ka musajik, mancari berkah dari Allah. Bacaan awak, "Linuriyahu min ayatina." Bacaan kito ayat-ayat Allah. Innahu huwas samiul basir. Allah Maha Tahu, Allah Maha Melihat, Allah Maha Mendengar. Ha, jadi hadirin sudara-sudara, pado peringatan Isra dan Mi'raj ko kito juga innahu huwas samiul basir. Innahu huwas samiul basir berarti ya, kito koreksi diri. Kito koreksi diri bahwaso Allah mancaliak awak, ya toh? Allah maliek awak. Jan koti awak je. Ah, tu mukasuik tu. Hadirin saudara-saudara yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu makonyo terjadi Isra Mi'raj ko ado limo sabab e. Bara sabab e? Limo. Nan partamo, untuak mahibur Nabi itu tadi. Nabi sedih. A nan disedihnyo? Duo orang yang sangat berkesan di Nabi meninggal. Pertamo tadi bininyo Siti Khadijah. Nan kaduo apak e, Abu Thalib. Ya, apak e ko gadang banyak dari kasih ko. Ya. "Ya Muhammad, apa perjuangan kamu, terusin." Tapi nan inyo bana ndak Islam doh. Inyo nan ndak Islam doh Abu Thalib ko. Sampai wafatnyo ndak ado Islam doh. Kecuali urang Syiah batang ko manyabuik inyo Islamnyo. Dalam itikad Ahli Sunnah wal Jamaah nyo ndak Islam doh. Ya? Ah, dengan awak kan banyak lah nan model ko. Isra Mi'raj nyo heboh saharinyo jadi panitia. Maulid Nabi repot sabulan lamo, maundang ka kamari. Manjapuik ustaz ge. Nyo nan ndak sumbayang doh. Ado tu. Dak ado siko tu? Hah? Dak ado lah. Lah sumbayang je tadi. Banyak tu model tu. Heboh tu batua, yo bana lah tu. Hah? Iyo. Awak dah takah tu dah, jan heboh-heboh, sibuk dah tantu je. Bayang luhua indak, magarik indak. Hanyo heboh lah tu, awak panitia mah. Awak ketua mah. Bayang magarik indak. Iyo. Ah, dak buliah cak itu, Pak Doleh. Iyo toh?